Iintsapho zaseMpumalanga zicela urhulumente ukuba azingcwabele amalungu azo amane nasweleke emva kokuhlasela kwisichotho kwiilali ezahlukeneyo zeliphondo. Amapolisa kwiphondo lakwaZulu Natal abambe uninzi lwabemi bangaphandle abangenazimpepha zokuba kweli ngethuba beqhuba ugqogqo kwizipaza shops eThekwini. Iqela lebhola yomnyazi leli liqulela ligangatha ukulungiselela uchungechunge lwemidlalo uvavanyo emithathu yeSpa Challenge kwakunye neMalawi kule mpelaveki. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje andamba indodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Iintsapho zamaxhoba amane nasweleke kwisichotho nesidale umonakalo kwiilali ezahlukeneyo eMpumalanga zicela urhulumente ukuba azingcwabele amalungu azo ze aphinda aqhubele phambili nokuzixhasa njengoko uninzi lwabo basweleke kwesi sichotho ngabantu ababeka isonka etafileni kwaye bashiye abantwana abancinci ngasemva abasemagunyeni eburhulumenteni bathi zizindlu ezingaphaya kwama500 nezikolo ezingama50 ezonakeleyo kweli phondo. Umndeni losebuhlungwini lokhu kulandzela ukuthi kundlule emhlabeni Thomas Ngomane loneminyaka lengu52 loshaywe lithayela enhloko kulandzela ukuthi kube nezivunguvungu kulendzawo. Ibhlungu kakhulu njengoba nibona nje ukuthi isimo sinjani. Thina la as family asebenzi mina nginabantwana bayi6 ezinaye uNtukulu wakhe ashilo naye akasebenzi isimo sibhlungu. Lomunye umndeni wakulendzawo nawo ubukene nesehlakalo lesifanako ngesikhathi Micho Ngobeni loneminyaka lengu28 ashaywa lithayela enhloko leliphephuke lisuka esikolweni lesetudane nasekhaya kubo. Uye wableeda igazi liphuma ngeindlebe nempumulo so kwafika la bamthatha bamisa esibhedlele then umphefumulo wakhe waphelela esibhedlele. So ilena icale khona yaphelela khona. So umntwana wethu besicela ngoba umntwana ushiya abantwana abancane basesebancane kakhulu. Tikhulu letivela khulumende tithi tisahlolisisa kabanti kuthi ngabe lo monakalo ungakanani. The mostly affected municipalities is Bushbuckridge, over 500 houses so far that we have counted. Our team are still on the ground so that they can make sure that we don't leave anyone behind. We believe that there are lessons to be learned from the provinces that have since experienced this crisis and things that we believe we can all do to try protect the exam in particular but schooling in general. Ndvunankulu wesifundza saseMpumalanga Mandla Ndlovu sewubite umhlangano nabosodolobha baletigodzi letitsikametekile kude kutholakale tisombululo kuphindze kunikete ulusito kule mindeni letikametekile. Etindzabeni tethu ku Channel 163 lotilethelwa yiNewsroom Africa ngingumweli Masilela eBushbuckridge eMpumalanga. Kulubaphathiswa yephondo lakwaZulu Natal umnumzana Thami Ntuli kunye nomkomishina lamapolisa kweli phondo benze ugqogqo kwizipaza zaseThekwini okuze emva kokugula nokusweleka kwabantwana kutshanje eNaledi Soweto eGauteng ukanti ke kwabanjwa abemi bangaphandle abangenazimpepha zokungena kweli bangama30 kolugqogqo. Amapolisa abambe abarhanelwa baliqela namhlanje kwiphondo lakwaZulu Natal kwaye kufunyaniswe nemikhono yekati engekho mthethweni. Ngentseni yanamhlanje kugqogqwe izipaza eziliqela kumbindi wakwaZulu Natal. Namhlanje lolu chungechunge lokubheka itolo lapha amabhizinisi selusolele ukuthi kubanjwe abantu abangama36 banencwadi ezibuka ngazi ukuthi ayibagunyazi babelapha ngaphakathi kwaZulu Natal noMeningizimu Afrika. Ngaphezulu kwalokho ugwayi odayiswayo okutholala ukuthi lokho ngama-barcodes akuhambisani nawo mawuthi uyakuchecka kukuvezela ama-jacket kodwa kube kuugwayi nangaloko ukuthi kubanjwe omunye nesibhamu esingekho emthethweni umuntu osemsebenzini kodwa isibhamu asikho emthethweni. Ukanti inkulu baphathiswa umnumzana Thami Ntuli ukwathe bazoqhubha noqoqo ngakumbi kule nyanga de kuphele ixesha leziyunguma. Uzoqina kakhulu siya phambili ikakhulukazi ngalesikhathi samaholide. Thina sizokuba nama holide
sizobe sisemgwaqeni sobe sibheka zonke igebengu bonke laba abagangayo fanele bazi ufuna babaleke baphume kwaZulu Natal okungenjalo impela bayolala bebaliwe. Eliphondo lithi lizimisele ngokususa nengcambu ulwaphulomthetho olwenzeka mihla le ingakumbi ukubulawa kwabantu. Lubeyimpumelelo uqhaqho luka Ntando omhlongo noneminyaka engama-30 kwisibhedlele sabucala iLavena eMnambithi KwaZulu Natal. Oogqirha ebesenza utyando bakhuphe iqhuma kwilungu lakhe lobudoda. uNtando omhlongo uphile neliqhuma iminyaka emithandathu yonke. uNtando omhlongo uthi zininzi iziganeko ezenzekileyo ezimshiye exhelekile ngenxa yemeko ebephila phantsi kwayo. Sincokole naye phambi kotyando lwakhe. I pray that God be with me and the surgery goes well, as I do trust Dr. Nkosi. He came, he did a pre-planning, he told me what is going to happen, and I understood. He was convincing that everything's going to be okay. Umphathi wesibhedlele uthi babone oku njengethuba lokutshintsha ubomi bomfana kwanethuba lokuba amaziko onyango karhulumente nawabucala axhasane. I don't think Ntando is an isolated story. I think that there's more out there that would probably need that help as well. And the fact that we can actually give back, I think, speaks to the necessity of private and public supporting each other. Emva kweeyure ezine utyando luka Ntando lokukhutshwa iqhuma kwilungu lobudoda lubeyimpumelelo. We had some difficulties because of the chronicity of the condition. He had this condition for a long period, so the tissues were quite hard. But successfully we managed to finish the procedure, and it was quite a huge mass that we removed, almost fill up the entire 20 litre. Ugqirha Nkosi uthi uNtando ngoku bekwe kwicandelo labagula kakhulu ukuze afumane unyango oluthe kratya kwaye uza kukhutshelwa kwigumbi lezigulane eliqhelekileyo ngomso. Umama wenkwenkwane nenyanga ezingama-20 ubudala uLesego ufuna kombiwe umzimba womntwana wakhe. Uthi oko kuzamnika ukuphumla njengoko engakholwa kuba unyana wakhe uswelekile ngenxa yendlela utata umntwana aqhube ngayo. Ukawone kudizwe ukuba woyela kwidama lokudada lasekhaya ziwangcwatywa emva kweentsuku ezimbini ngaphandle kamama wakhe. Kwilinge lokufumana impendulo kuphathelene nokusweleka komntwana wakhe, uLesego ulwela ukombiwa komzimba kakawone obenenyanga ezingama-20. Uthi oko kuza kumnika uxolo nesiqinisekiso sokokuba ngenene unyana wakhe uswelekile. What would bring me closure is what we actually pursuing now, exhumation of the baby. I want to see my baby's body. Dead or alive, I just want my baby back with me. Then we'll decide as a family what we're doing going forward, because that's our baby. Is we share a child, but I was not afforded at least the decency to give my baby a proper send off with the rest of my family. That's all I want. I want my baby back with me, with my family, so we can observe our customs and do things right and give him a decent and dignified send off. uLesego ubalise ngentlungu yobudlelwane anabo notata wenyana wabo emva kokuzalwa kukakawone. Shortly after moving into his house, he started being abusive, verbally, physically, emotionally, financially. So, I gave birth to my child. Things got out of control. Everything went downhill after that. Uhlabene mgama esithi imeko yabambi nangakumbi asakungavuma ukuba umntwana aye kwenzelwa amasiko kulotata wakhe kwiphondo laseLimpopo. The main thing, I think that really where things really went downhill was when he made demands of certain customs that needed to be observed from his side of the family, rituals that needed to be performed, which I wasn't clear on what those rituals were about or for. Utata womntwana ugama ingu-Oberon Civil Matsuvuku umxelele ukuba umntwana woyele kwidama lokudada lasekhaya ze wangcwatywa kwiintsuku ezimbini eswelekile. uLesego uthi umnqwazi wakhe awuqini yaye unethemba lokuba umnqweno wakhe uza kufezeka.
Iqela lootitshala abangaphangeliyo kwiphondo lakwaZulu Natal lisathe gqolo noqhankqalazo lwalo ngaphandle kweeofisi zesebe lezemfundo eMgungundlovu kweli phondo sukela ngenyanga kaAugust. Abatitshala bakhalazela inkqubo elandelwayo yokuqesha esetyenziswa lisebe lezemfundo kwaye bathi baseza kuqhuba nolu qhankqalazo de isebe lezemfundo liphendule kwiziphakamiso zabo. Izinga lentswela-ngqesho liqatsele kakhulu kweli loMzantsi Afrika kwaye ulwamvila luyavakala kwafundileyo nongafundanga. Sithetha nje, ootitshala abangaphangeliyo kwiphondo lakwaZulu Natal babhenele kuqhankqalazo ekudala luqhuba sukela ngoAgasti ngaphandle kweeofisi zesebe lezemfundo ngelifuna umsebenzi. Kuthe ngokubona isibalo esiphezulu sothisha abangasebenzi eKZN, saphuma nesinqumo sokuthi kube khona abezala bazosimela bazozama ukukhulumisana nomnyango wezemfundo ukuthi awukuzame ukuqasha othisha eKZN. Babe khona ke ama-leaders abesuka kuwo wonke ama-district esinawo la eKZN. Labo bantu besibaxhasa ngemali ukuze bakwazi ukufike bathole indawo yokuhlala, bakwazi nanokuthi bathenge ukudla. Bahlalile-ke kusukela ngoMeyi kwaze kwaba uJulayi. Okuthe ngoJulayi umnyango wezemfundo wabaqasha labo bantu. Okwenze ukuthi nathi sigcine sesithathe isinqumo sokuthi asiziyele thina amahhovisi akwa-education ePietermaritzburg ngoba kuyabonakala ukuthi kuyaqashwa khona. Isebe lezemfundo kweli phondo sifakene nalo umlomo ze laziphendulela ngelithi alinalwazi ngoliqhankqalazo kwaye liwapapashile amathuba ezemisebenzi wotitshala. Semasifika kwenye yama-district basitshela ukuthi amaposta withdrawile. Saqhubeka sahlala sathi masibafonela la ngaphakathi sibatshela ukuthi sifakile kodwa sicela ukuthi sikhulumisane nabo ngale bulletin ekhona bangafuni ukuza kuthina. Ngomso ke umphathiswa wezimali kulindeleke ukuba enze intetho yakhe yohlahlo lwabiwo-mali lwaphakathi enyakeni kwaye abatitshala abangaphangeliyo bajonge ngomonde ngethemba lokuba nabo baza kufumana imisebenzi khona ukuze bakwazi ukugxotha ikati yeziko. Namhlanje siqhagamshelana ngqo nomhleli weendaba zoshishino eNewsroom Africa uXolani Mpanjwa. Xolani, masikwamkele khawusicacisele ukuba ibaluleke kangakanani le ntetho yomphathiswa wezezimali uGodongwana yohlahlo lwabiwo-mali lwaphakathi enyakeni phantsi kwalo rhulumente wobumbano iGNU ngamafuphi kwaye abemi beli bangalindela ntoni? Ngiyabonga Lisa, abami beli bangalindela okuningi ngalo mhlahlandlela ozothulwa kusasa ungqongqoshe wezezimali uGodongwana ngoba isinikeza indlela yokuthi uma sibheka ukwabiwa kwemali ngoFebruary yini esingayilindela nokuthi sifuna ukuzwa kuye ungqongqoshe ukuthi isimo sezomnotho, isimo semisebenzi simi kanjani njengamanje njengoba siphakathi nendawo nokuthi ibudget iphakathi nendawo lapho siya khona. Kubalekile futhi okunye ukuthi le MTBPS esikuyona njengamanje izobe iba kuyoqala lapho ungqongqoshe esinikeza khona isabelo sezimali ngaphansi kwalowo mbuso webumbano iGNU. So kulindi okulindeleke kuye ukuthi asikhombise kona ukuthi lamaqembu alishumi abambisene azosebenza kanjani, yini engcono angeza nayo, nokuthi ke okugcina okubalekile ukuthi ongqongqoshe nezifundazwe neminyango kahulumeni isebenzisa leli thuba ukucela imali nezikhwama zabo ukuthi zandiswe ukuze babhekane nezingqinamba nezidingo esebebhekane nazo ekade bengazilindele ukuthi imali ibe khona isetshenziswe kulezo zindawo. Xolani, phambi kokuba size kuwe sidlale inqaku leqela lootitshala abangaphangeliyo kwaZulu Natal nabafuna ukuqeshwa ngurhulumente wephondo kwaye kutshanje nephondo lasentshona koloni libhengeze ukuba alizukuhlaziya izivumelwano zengqesho ezingapha kwama200 zootitshala abangqingqileyo kweliya phondo. Ingaba umphathiswa wezezimali angayongeza kusini na imali yabelwa amaphondo eli ukuze lingacothi inani lootitshala emaphondweni?
Yebo kunjalo kulindelekile ukuthi ungqongqoshe akhulume ngalolu daba nokuthi luzodingidwa kanjani uma ziba izikhalo zothisha abangaqashiwe ababhekishayo nabaqhankqalazayo njengoba sibabonile. Yilo ithuba leli kusasa ungqongqoshe analo lokuthi akhulume nesizwe sokuthi yini into angayenza. Kungenzeka akhiphe imali athi ingxenye yalabo thisha kumele baqashwe isikhona imali. Kungenzeka angaliphathi lolu daba at all. In fact lokho kubalulekile kakhulu kodwa ukuthi leli yithuba lomnyango wezemfundo ukuthi uzikhalele kungqongqoshe ngoba naba othisha abakhona asebeqeqeshiwe abafuna imisebenzi. Yilokho okunye okuningi esingakulindela kusasa ukuthi yini ungqongqoshe angayenzela labo thishela. Ingaba abatyali zimali kweli kunye nabo bangaphandle zeziphi izinto abazilindeleyo kule ntetho ukuze bakwazi ukutyala imali yabo kuqoqosho lweli ngoba ongxowankulu batyholwa ngokungatyali imali kuqoqosho lweli? Bona balindele ukuthi indawo abasebenza kuyona kube yindawo ekwazi ukuthi ibe nomthetho, kube khona umthetho, ingalo yomthetho idlala indawo yabo, bakwazi ukuthi njengoba bezotshala izimali lapha eNingizimu Afrika imithetho ithini, inqobomgomo ithini. Okwamanje eminyakeni esiyidlulile asazi ukuthi iminqobomgomo ithini, sishona le nale bakhaleke bathi asizazi ukuthi thina impela sifunani bese behlala phansi phezulu kwezikhwama zezimali ngoba bafuna ukwazi ukuthi yini esiyifunayo ukuze bazi ukuthi bebetshala imali yabo benza ini. Okubalekile ke nokuthi ukukhombise ukuthi sikuthathela phezulu izikhalazo zabatshali imali bangaphandle nabalapha eNingizimu Afrika ukuthi kunemihlangano eminingi lisa ungqongqoshe azoyiqala kuleli sonto kuya enyangeni ezayo uzoze aye phesheya eNew York eyohlangana nabo abatshali bezimali ukuze abagqugquzele ukuthi batshale imali lapha eNingizimu Afrika. Imihlangano eminingi le eseyivele ikhulunyiwe umnyango wezezimali. Ibaluleke kanjalo ke indaba yabantu abatshala izimali ngokuthi sibathathela phezulu size sihlangane nabo lapho bekhona ukuze bazotshala izimali la ngaphandle kwabo asikwazi ukukhulisa umnotho wethu. Sibambe ngazo zibini kwintatheli yethu uXolani Mbanjwa. Masithathe Ndambo sibhaleke sibheke evenkileni. Iqela lebhola yomnyazi leli iSpar Proteas liqulela ligangatho kulungiselela uchungechunge lwemidlalo vavanye emithathu yeSpar Challenge kwakunye neMalawi kule mpelaveki neza kubanjelwa kweli loMzantsi Afrika uqala ngoLwesine de kube icawa umhla wesi-3 kuNovemba. Kuza kuqhumuthuli eEllis Park Arena kule mpelaveki xa kungquzulana umpondo zihlanjiwe bebhola yomnyazi kwilizwekazi iAfrika iSpar Proteas ezikwindawo yesi-5 kumanqwanqwa neMalawi kwindawo yesi-7. Knowing that these games are world ranking games and knowing that South Africa, they always give us tough time on court. So I'm really confident that the girls also know that they are going to meet one of the best teams in Africa. Ukanti iqela leProteas lithi liqulela ligangatha nangona ungazibakho lula lo mdlalo. Playing these Test series, they're going to be tough, but I'm really excited because the group is really looking good and the mood in the camp, everyone is excited, so I'm looking forward to that. Umdlalo wokuqala uza kuba semva kwemini ngoLwesine ze owesibini ube ngomgqibelo badlale owokugqibela ngenjikalanga yangecawe. Ndibambe ngazibini kuwe qwathikazi noncuthi kwideska yena enkulu ideska yomqulu wendaba. Ndiyakubulisa nawe mbukele ekhaya ndikwamkele bethuna eqongeni lami elikhulu leMozulu. Mna ke ngegama ndikuthabile makaphela inzwakazi yabathembu mvanje nantsi Imozulu. Siyavula kaloku mbukele ekhaya ngokuphawula ezakutshanje iziganeko kuMzantsi Afrika kuphela nokho imeko phaa iyancomeka kakhulu kumbindi apha eMzantsi Afrika nengapha ko-6 veki ekuseni noxa kubanda ngaso kaloku sasithandathu futhi iyaguquka imozulu kwakhona kube kuhle futhi kucwenge phaya ngorhatya ngamashumi 2 nje bukela khatshwa sesithandathu kanti ke amaqondo wakho phantsi naphezulu
lokuqala nqa iphondo kuseMpuma Koloni njengapha kwintshona yelaphondo koRhafu phaya ngo-9 degrees ekuseni futhi qaqaqa ngamafu yonke lamva komini kwakhona futhi ngo-21 kuyabanda ekalado kuphana neziphaluka ngesasixhenxe bukele ekhaya sithe chu njengokubanzi kaloku futhi imozulu phaya ephondweni lase-Free State ngomso kumazantsi futhi phakho Fitzburg futhi kwasekuseni futhi ikhona ingqelana ngephi ngaso kaloku esasithandathu baqhube nosuku futhi kuyaqwenga ngama-26. Nansi ke bethina kaloku imozulu phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso kwimpuma yelaphondo phaya kumazantsi futhi eGeorge sezomvula ekuseni ngo-13 degrees futhi bayayiqukumela kamandi imozulu yabo kwakhona futhi ngeshumi nje likhathwa zimvula ngo-19 degrees kanti ke mbukele ekhaya phaya ephondweni lase-Northern Cape ngomso kokurumani phaa kumantla olaphondo kuyabanda ekuseni ngesasithoba itshintshe futhi lityhile kamandi langa futhi licwenge phaya ngo-29 degrees mbukele ekhaya nansi kaloku imozulu kwakhona phaya ephondweni lase-Northwest ngomso phaa koFreiburg kwasekuseni ikhona ingqelana njengephi ngesasixhenxe baqhube nosuku wakhona phaa koMoruleng ngama-20 nje mbukelo wam azakhatshwe kaloku siso esasithoba nansi bethuna kaloku imozulu phaya ephondweni lethu kuserhawutini bethuna amazantsi futhi esprings umzekelo phaa kwasekuseni licwengile phaa izulu ngo-11 degrees Johannesburg phaa kwincam yelaphondo kwakhona futhi xa beyivala imini yabo ngomso ngama-20 nje akhatshwe sisibhozo mbukele ekhaya nansi bethuna kaloku imozulu xa senyuka njalo sithe chu futhi kumantla apha emzantsi kuseLimpopo njengaphaya koPulukwane ekuseni futhi ngo-18 degrees qabaqaba ngamafu nje yonke intsasa Ntando zezomvula ngeshumi nje likhathwa sisithandathu mbukele ekhaya sihle njalo futhi sithe chu sisho kaloku phaya ephondweni lethu lisempumalanga lona njengaphaya koMiddelburg umzekelo ekuseni futhi ngo-11 degrees kuyaqwenga phaa futhi kutyhile ngorhatya phaya ngama-20 mbukelo wam akhatshwa sisixhenxe xa sivala sisonke imozulu phaya KwaZulu Natal ngomso phongola phaa kumantla futhi zezomvula ngumoya obhudla kakhulu futhi ekuseni futhi ngo-17 degrees kanti mbukele phaa koPietermaritzburg kusanetha ngo-23 degrees mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli mnandi mawethu.